No to życinom śleciało. Dopiero my mieli dzieciątka, sam już Wielkanoc na karku, a po drodze przetrowiliśmy i żurowo szczodaw, to jest se pamięto to miano. I wiecie, ludziska zawdy się wadzili, tropili, kiedy tak po prawdzie święta są najważniejsze. Jeśli jest to przyjście naszego Bożego Dzieciąteczka na ten najbardziej zacnym świętym, albo też jeśli to Wielkanoc, kiedy to nasz Pan Jezusek z martwych wstał. Jedni gadają, że kiedyby Pumbuczek nie posłał sam mną na ziemię swojego synecka, dzieciąteczka, to by nie było nic kozi Wielkanocy, no ale to też nie jest tak naisto prawda, bo we naszej wierze to, i że Maria ze Magdaleną w srodze się stropili, kiedy uwidzieli ta srogo berga, w którą mogiła Pan Jezuskowo była przyklapnięto, jest odkulano na bok, a sam grób jest blank próżny, i no sam tam do ostatka poszła, ostała, w którą ci było nią łowinięty, znaczy, co my też kiesich tam wstanemy z martwych i od tego falu też wzięno się miano Wielkanoc. Ona iste była to noc, była srogo, kiedy ten Pumbuczek ze groba powstał, chociaż go w nim telką bergową przyklapnęli. I tak się w tym moim głupim Filipie medykuje, i że prawdą bez Pumbuczkowego narodzenia nie byłoby się przytrafiło to, co teroski we ta wiela sobota wspominamy. I tej nadziei, w którą kunom przylazuje do kupy za jutrzejszą niedzielą. Przecież to jest te najważniejsze święto, kiedy chociaż na pustynio się festenie markotne od tej Pumbuczkowej sromoty i drugi krzyżowy, tej Golgoty, bez kiero każdy z nos też musi we żywocie przejść, co by nie skorzy, ale blank na ostatku, co wiek mógł do kupy z aniołami śpiewać Hosanna i Alleluja i życiem wiecznym się radować. No ale nie będę sam wam egzorty robił, ani kazania prawił, przeca to wam już wysokie 40 dni postu wasz parosz, albo jego kapelunki publikowali. I najbardziej to chyba na tych całkich rekolekcjach, jeśli takie duszne turnowanie, przy którym trzeba genau wysłuchać poru chocia kozani dla najlepszego narychtowania się do spowiedzi wielkanocnej. Do tej spowiedzi, do której największy ochętol mo pójść, chociaż raz do roku. Dawniej, kiedy był bajtlem, to na rekolekcję łaziło się po południu, albo na odwieczór. I jak to zawdy wszystkie najduchy, kiedy się katechytka albo kapelunek nie kapli, to my drapko tyrali na cmentarz, na szachta, co by poszlupać za nowymi kwiatkoma, posłuchać ptoszków świrgoloszków, kiedy sam tutaj do nas na wiosnę ze tej Afryki przyfurli, a mamulka nie skorzy się zawdy pytaj, co tyż to na tym rekolekcyjnym kozaniu było, bo genau mamulka wiedzieli, co takie zgłobniki robili, kaj tyż to naisto byli. Teroski to jest blank inaksi. Kapelunki, klasztorne panny i inne insze katechetki wjedą całkie klasy do naszej Józefki już przed południem, co by im żaden nikaj nie cytnął. I do wszystko w rumach rozdziału państwa od kościoła. Można to jest i dobrze, ale my już zabajtli to kiesi same chcieli deptać na te rekolekcje i żaden nos nie musiał tam ciągnąć gwałty. A teroski te wszystkie szkolorze muszą chociaż tela mieć wyćwiki, bo ojce to by im bez wazeliny do zadku powlazowali, co by oni mieli gryfne dzieciństwo, co by jakichś kompleksów nie napytali, w które by im poradzili można i całki żywot zbamonci. Ale co tam, mnie się sam Teroski wspomniał jeden gryfny fal, o którym już sam kiedyś goda, ale Teroski rod go przypomna. Byliśmy ze moją Elzą we Wiedniu. Długo by ten Ausflug boczu. Byliśmy we Wiedniu w takim szyngu na Grinzigu, na spadzie Wienerwaldu. Wyciągli mi tam całkiem hormijun, zyci się na 4 rogatych zydelka za takim dupnym, drewnianym stołem i uroroż ci przyszła szynkierka. Co ja godom szynkierka, toż to był istny anioł, telaj, że nie na biało i ze wionkiem i aureolą i no żywo szarno i co najważniejsze młododziołcha. W oblecenie ci na takie tirolskie, albo takie jakieś ichnie, farbisty krauskowany faltenrok, a na wierchu szaty z takim dupnym dekoletem. A miała ci ona co pokazować? O, miała. Moja Elza godała, i że prawdę już bez 30 lat na babskim oddziale w Lazarycie robi, ale takich ci srogich, wizgiernych i sztramcycków też jeszcze nie widziała. Kejci, my ją ze kamraty mi ujrzeli, tak zaroski na boczny my sztalować, ostomajte jodło. Masz kytne jej białe wino, no ale po lekuśku, podlegaj, kosz do tajla oddzielnie, no i przychodzi jeden sztalował, nie skorzy jo. I tak co by ona musiała pora razy kunom łazić. Kamrat to się tak jej dychaniu dziwał, i że chnet
by był ten lampus łyknął, a zbajny ku temu też byli takie, że kostyry bez okno wystawali. No godą wam ostuda i zgorszynie, a to wszystko we srogim poście. Kiedy my już genau pojedli, poczkali swoje, wysłepali, nagawcyli się oby sroka we kostyry na ta gryfno i szykowno dziocha, co przy tym ino medikował, to Elza się blank nie dowie, przyszło do bulenia. Tuci nos ten jej uber festelnie stopnął. Żyk na krótko. Elza się chciała we Wiedniu szykowne szaty albo moderne szczewiki lajsnąć, ale stykło nomino na dwie brytki przy śniadaniu, co by jeszcze na kecioku, na karaselu, na praterze zdziebko się karnąć, bo szczewiki do kupy z kiecką diosi w ziemi. Najże to był wielki tydzień, poszliśmy se do kościoła. Jest tam taki szumny kościół na Kalenbergu, kraj to się kejsik na poczwada cołko haja ze Turkuma, kierowiot nasz Jan III Sobiecki we 1683 roku. Poszliśmy tam ze moją haźbietką, pogawcyli tu i tam, obejrzeli się ta kaplicka ze poszlimi szlachcicoma i orozu napadło, co pójdziemy tam do spowiedzi, bo już we Chorzowie będzie za nie skoro. Czemu nie mogę pójść, a ku temu jest sobie da markierował we słuchatelnicy i że blank nie poradza po miecku, a spowiedź zołwizą jest ważna. Jakich by pochopił, tak jak zrobił. We słuchatelnicy był taki mały, spaśny kapelunek, tak jakoś generał podany do naszego pierwszego faroża nity. Sporządził jak się jak pumboczek przykorzał, a juścić i że po polskiemu. No i na ostatek godą księżulkowi ofn. Więcej grzechów nie pamiętam i nie za wszystkie żałuję. No, przeca toż tego się forsztelował, jak gawcu wczoraj na ta frela, we tym szynku i nie ino nania, jak to każdy hobna wiesna, to przecańcz nie idzie żałować, abo tych ajspajnów parszczonych we piwie. I no tańcowania nie było to przeca srogi post, prawda? Wiesz, synu? I że ja ci wierza, ale nie mogesz tak godać, padł mi na to ten do nity podany. Ludzie, przeca mnie zatkało, by se ta szpritu szluknął. Poszczelujecie się do w jakimś Wiedniu trefić razinku na polskiego księdza. Taki pech, przeca to tak, oby człowiekowi berga ze serca śledziała, ginał na Plęckiż. No ale ludkowie roztomiełe, jutro pierwszy dzień, wielkanocna niedziela, po tych rezurekcjach, cołko familio, paradnie oblecono, przyjdzie ze kościoła, to trzeba się zebrać do rychtowania śniadania. Śniadanie przy Wielkanocy było zawdy zabrane, ginał, już pora dni przodzi narychtowane. U mnie to zawsze jest na stole, kiedy już my się powinszowali przy święconym jajcu, szynka na gorko, ku temu mo się rozumieć czyty, świeży krzon. Jedne ino, i że mnie miał diosek porwać, kiedy w naszej telewizji łuński tydzień usłyszał i ujrzał tako jedna Anglibera ze koła gospodyń wiejskich, kiero tuplikowała, co my do tej Europy musimy zakludzić nasze gryfne zwyki, gryfnie i mądrze, tela, i że ku temu pokazywali ci się kroszonki zmachlowane ze strausowych, ze strusich jajec. Możecie się to posztalować. Nasz, polski, też i śląski piękny zwyk, a jajca od afrykańskiego, od murzinowego ptoka. Toż sztorycyło pomsta do nieba, prawda? Tak, a i to można i kit wciskać ze plastikowymi jajcami, na których przyflostrują roztomante kliby bildry, lebo apcy bildry, w tore, a że na bezrok do świąt dotrzymają. I teroski najgryfniejszy wielkanocny zwyk. Przylazuje pędziałek, już od rańca wysztafirowane, szykownie oblecone gryfne dziołchy paradzą drogą do kościoła. Kiej przy temu zese gryfno pogoda, na isto idzie doczkać tej uciechy. Wszystkie obcy rychtują roztomajte dingse, dolonio, toplanio, szpluchtanio wodu. Kiedy ten cołki rumraj, gonitwa, przetwieranie się tam i nazo do chałupy, do kokotka, co by wody naloć do kanków, polwaczek, giskanów, plompek roztomajty. Jeszcze boca, kiedy umie we familoku poruch karlusów, i wtedy miał może ze 10 lat i lotołek, ino ze kiblami powoda, narychtowało zawdy srogo faska po kapuście, fojermańsko plompa, ino doczkało się, kiedy zemszy na poczli wylazować kobiety, i no ej, chulej dusza, piekła nie ma stoła, tyż jeszcze przed naszą szulą 17 tako srogo plompa od wojny i śni tyż szło pieronem na wyrobiać. My jeszcze zabajtli, to machlowali jeszcze inaksi. Najlepszejszy był tynsnos, który miał młodszego bracika, albo siostrzycka. Pichło się takiemu szkrabowi szkotowi nupel, naciągło się go na kokotek i no ej, do pełna. Trzeba bodować, pozór, co by taki nupel nie prasnął, albo ze graców nie uciekł, bo wtedy
to już całkiej srogi uciechy samemu się nie miało. I najważniejsze, żadna działka babecka się nie gorszyła, jeszcze jakieś ich maszkyty Karlusom da, albo kołoca, albo jajec. I to było gryfnie. Teroski to trzeba pieronym dawać pozór, co by jednej z drugą mamzeli bubi kopfu nie zbulić, co by szatów nie sforskać, bo można farba pusi, kiedy ten chlaj było ciotki ze rajchu erbnięty. No ale są i takie łośkliwce najduchy, kierym ojce na wszystko dawają. Zwolo taki gist poradzi wypokopić, że nylonowy bojtel nafoluje wodą, ani skorzyć i go na palica ściepnie ze 4. sztoka. Takiego kiedyby się łapło, to można szłoby moi szłapy ze zadku powyrywać, no, ale to już jest blank inszo gotka. No ale teroski winszuję wam wszystkim wesołego, szpasowliwego i wicnego jajca, zdrowia, uciechy i co byście blank na richtig nie brali ci tego przodzi wajano poprawnie. Osprawiał Eugen z Pnioku.